नाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। सर्वेभ्यो नमस्कारः। अद्यतनविषयः मङ्गलाचरणम् इति अस्ति। तत्र इदानीमेव अस्माभिः लघुसिद्धान्तकौमुद्याः मङ्गलाचरणं कृतं। पुनरेकवारं वदामि, नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम् इति लघुसिद्धान्तकौमुद्याः मङ्गलाचरणं विद्यते। अस्य मङ्गलाचरणस्य विस्तरेण अध्ययनम् इदानीम् अस्माभिः अग्रे गत्वा करिष्यते। परन्तु अस्मात् अध्ययनात् पूर्वं किञ्चित् मङ्गलाचरणस्य विषये आदौ जानीमः। तत्र सर्वप्रथमं किं नाम मङ्गलाचरणं तथा च किमर्थं करणीयम् इदं मङ्गलाचरणम् इति विषयद्वयम् अस्माभिः चिन्त्यते। किं नाम मङ्गलाचरणं? What exactly is मङ्गलाचरणं? मङ्गलस्य आचरणं मङ्गलं च इदम् आचरणं मङ्गलाय कृतम् आचरणम् इति बहुभिः प्रकारैः अत्र शब्दस्य सिद्धिः वक्तुं शक्यते। मङ्गलस्य आचरणं नो चेत् मङ्गलाय कृतम् आचरणं तद् मङ्गलाचरणम्। किं नाम मङ्गलम्? मङ्गल इति शब्दः मङ्ग इति धातोः निर्मितः अस्ति। मङ्गति, मङ्ग मीन्स् टु क्रौल्, टु गो। अत्र धातुपाठे पश्यामः मङ्ग इति धातुः मगिगतौ इति धातुः अस्ति। अस्मात् धातोः अलच् इति उणादिप्रत्ययः क्रियते। मङ्ग प्लस् अलच् गिव्स् द वर्ड मङ्गल। पुनरेकवारं वदामि, तत्र उणादिपाठम् अपि गच्छामः। अत्र जालपुटे उणादिपाठः अस्ति। उणादिपाठस्य अन्तिमं सूत्रं, लास्ट् सूत्र ऑफ द उणादिपाठ, मङ्गेरलच्। मङ्ग इत्यस्मात् धातोः अलच् इति प्रत्ययः क्रियते। अनेन प्रत्ययेन मङ्गल इति शब्दः सिद्ध्यति। अस्य शब्दस्य का व्युत्पत्तिः, का वृत्तिः इति चेत् मङ्गति इत्युक्ते गच्छति हितार्थम् इति मङ्गलम्। That takes you towards some kind of benefit, some kind of prosperity, that will be called a mangala. So technically the word is defined as mangati hitartham iti mangalam. अयं शब्दः पाणिनीयसूत्रपाठेन न सिद्ध्यति, परन्तु उणादिसूत्रपाठेन सिद्ध्यति। सो पाणिनिना अत्र अष्टाध्याय्याः रचना निर्माणं किमर्थं कृतमिति चेत् साधुशब्दानां कथं प्रतिपादनं करणीयं, साधुशब्दानाम् असाधुशब्देभ्यः पृथक्करणं कथं करणीयम् इति हेतुना तत्र अष्टाध्याय्याः तेन निर्माणं कृतम्। If you see, most of the words they can be derived using Paniniya Sutra Patha, using various sutras and their combinations. However, there was a grammarian called Shakatayana who proposed a very phenomenal siddhanta. He said, Sarve Shabdaha Dhatujaha. What Shakatayana said was, every word in the language can be derived starting with a dhatu. You start with a dhatu and then you can add one pratyaya, another pratyaya on the top of it, third pratyaya on the top of it, and finally you will get a word. So simple example, say Vainateya, the name of a Garuda, Vainateya. We start with the verb nama. Nama ityasmat dhatoho vi upasargaha तत्र क्त इति प्रत्ययः प्रारंभे क्रियते, then you get a vinata, then you add a stri pratyaya on the top of it to get vinata, and then you add a dhak pratyaya on the top of it to get vainateya. So a series of pratyayas one after the other can take you to a final word is what Shakatayana said, and he was brave enough to say that every word in the language satisfies this property. Sarve shabdaha dhatujaha.
Now it turns out that केवलम अष्टाध्यायीं पश्यामश्चेत् सर्वे शब्दाः धातुजाः इत्यस्य सिद्धिः न भवितुमर्हति. There are a lot of very common words in अष्टाध्यायी, starting with the name of your पाठशाला, व्योम, लक्ष्मीः, पति, so many, भवान, भवतः नाम किम, भवान इति शब्दः, भवत इति शब्दः, नाम इति शब्दः, so many language words in the language are there which cannot be derived starting from a dhatu using purely the sutras given by Panini. So what do? You either don't accept that original siddhanta. The original siddhanta is sarve shabdaha dhatujaha. You either don't accept it, or if you want to accept it, you create a separate book of sutras where these additional sutras get dumped, which will be used to derive all such words which are otherwise non-derivable using the Paninian framework. So tatra एतादृशानां शब्दानां कीदृशानां शब्दानां पाणिनीय सूत्रपाठेन येषां सिद्धिः न संभवति एतादृशानां शब्दानां सिद्ध्यर्थं यानि पृथग् रूपेण सर्वाणि सूत्राणि विरचितानि तेषाम् एव अभिधानम् उणादिपाठः इति कृतमस्ति. सो उणादिपाठः किमर्थम् उणादिः इति उच्यते? किम विशेषं किमपि कारणं नास्ति. अस्य पाठस्य आदिमं सूत्रं क्रूवापाजिमिस्वदिसाध्यशूभ्यः उण, उण इति तत्र प्रथमः प्रत्ययः. उणः आदौ येषां ते उणादयः. अनेन प्रकारेण उणादिः इति शब्दः सिद्ध्यति. So technically, words now can be classified into two groups. Words that can be purely derived using Paninian framework, and words that need this additional appendix of unadi patha for the derivation. Together, the Ashtadhyayi Sutra Patha and Unadi Sutra Patha make the Vyakarana complete, in the sense every word can now be derived, because the purpose of Unadi Patha is exactly this: to find out words that cannot be derived using Ashtadhyayi and create random pratyayas in the Unadi Patha so that these words can be derived. So if you look at, the list of pratyayas in the Unadi Patha, they are literally tongue twisters and randoms. Una, yuna, u. I mean, if you go down, you'll see a bunch of, iji, urin, whatever. So all sorts of random pratyayas, asanach, and so on, all sorts of random that you have never heard of pratyayas will be present in this, because the whole purpose of Unadi Patha is to be able to derive words that are otherwise underived. So anena prakarena atra Unadi Patha kriyate. Unadi Pathasya adharena yatra sutranam siddhi shabdanam siddhihi bhavati tatra Paniniya Sutra Pathasya sutranam api prayogah kriyate. So Unadi Patha is not a separate detached entity. When you attach that particular pratyaya to a dhatu, say an Unadi pratyaya to a dhatu, you will apply the sutras of Paniniya Sutra Patha to do guna, vruddhi, dirgha, rasva, whatever karyas are there. The Unadi Patha works in sync with the Paniniya Sutra Patha, and then eventually the word gets derived. Paniniya महोदय Sutra Pathe, उच्यताम्. महोदय एकः प्रश्नः उणादिपाठः केन रचितः तदा उणादिपाठः केन रचितः इति चेत् तत्र उणादिपाठस्य संस्करणद्वयं विद्यते. There are two different, in fact, there are multiple types of Unadipathas, but the one that are commonly known are two Unadipathas associated with the Paninian Vyakarana. One is called Panchapadi Unadipatha, the second is called Dashapadi Unadipatha. The Panchapadi Unadipatha, which is on the website, has 5 padas. The Dashapadi Unadipatha has 10 padas. उणादिपाठः केन रचितः इति चेत् तत्र मतद्वयम् अस्ति. केनचित् उच्यते, नो चेत् कैश्चित् उच्यते पाणिनिना स्वयमेव उणादिपाठः रचितः, कैश्चित् उच्यते शाकटायनेन उणादिपाठः रचितः. So most people believe that it is Shakatayana who wrote the Unadi Patha, but there are also people who believe that Panini is considered to be the creator of Unadi Patha. Unadi Patha is a separate entity. However, in Ashtadhyayi, they are considered to be part of krut pratyayas. Krut iti kimartham? Krut pratyayaihi dhatoho pratipadikasya nirmanam bhavati. There are 7 types of pratyayas. People know this. There are exactly 7 types of pratyayas in Ashtadhyayi, no more, no less. Out of those, the krut pratyayas is the single point of failure from dhatu to pratipadika. You do not have any other types of pratyayas which take a dhatu and give a pratipadika.
सो कृत् प्रत्ययैः धातोः प्रातिपदिकस्य निर्माणं भवति। एतेषु एव कृत्सु उणादि प्रत्ययानां ग्रहणं कृतमस्ति। अत एव तृतीयाध्यायस्य तृतीयपादस्य प्रथमं सूत्रम् उणादयो बहुलम्। The krudadhikara spans in 3.1, 3.2, 3.3 and 3.4. Out of that, exactly in the middle, at the beginning of 3.3, Panini says Unadayo Bahulam. What is Bahulam? Basically, use as appropriate. So, Yatha Shakyam Yatha Uchitam Bhavati Tatha Unadi Sutranam Unadi Pratyayanam Prayogaha Karaniyaha Iti Saha Tatra Spashti Karoti. मङ्गलाचरणस्य प्रयोजनम् अस्ति वा? ग्रन्थादौ किमर्थं मङ्गलाचरणं कर्तव्यम् इति कश्चन प्रश्नः बहुषु शास्त्रग्रन्थेषु चर्चितः अस्ति. So there are two components. First of all, is there a prayojanam for Mangalacharanam? And if there is a prayojanam for Mangalacharanam, what is the prayojanam for Mangalacharanam? सो तत्र तस्मिन् सन्दर्भे केचन बहु प्रसिद्धाः श्लोकाः विद्यन्ते. Many of you might have already remembered them, but we will talk about those of you who don't know, take them down and remember them. So तत्र प्रथमः श्लोकः तस्मादेव सर्ववेदान्तसिद्धान्तसारसङ्ग्रहग्रन्थात् एव स्वीकृतः अस्ति. प्रयोजनं सम्प्रवृत्तेः कारणं फललक्षणं प्रयोजनम् अनुद्दिश्य Namandopi pravartate. This is the line that you will see almost every now and then whenever you start studying the Shastra Granthas. So prayojanam anuddishya namandopi pravartate. Kaha arthaha asya shlokasya? Phalalakshanam prayojanam sampravrittehe karanamasti. Phalalakshanam prayojanam. Having a certain fruitful purpose in mind is a typical reason why somebody engages in certain activity. People don't engage in an activity if they don't have a particular purpose in mind. So having a purpose in mind is the reason of engaging into certain activity. Without a purpose, not even an idiot will engage in an activity. Prayojanam anuddishya न मन्दोऽपि प्रवर्तते इति अत्र अस्य श्लोकस्य आशयः अस्ति. सरलः श्लोकः, किमपि क्लिष्टम् अत्र न स्यात्. अनेन श्लोकेन किमुच्यते? सर्ववेदान्तसिद्धान्तसारसङ्ग्रहस्य आदौ विद्यमानः अयं श्लोकः. अनेन केवलम् एतत् स्पष्टीभवति यत् अस्माकं ग्रन्थस्य आदौ यत्किमपि मङ्गलाचरणं कृतमस्ति, अस्य मङ्गलाचरणस्य किञ्चित् प्रयोजनं तु अवश्यं भवेदेव. अतः अत्र विद्यमानस्य लघुसिद्धान्तकौमुद्याः मङ्गलाचरणस्य किं प्रयोजनम् इति चेत् विघ्नविध्वंसकामो मङ्गलमाचरेत् परिसमाप्तिकामो मङ्गलमाचरेत्. So this is a शिष्टवचनं. विघ्नस्य विध्वंसः विघ्नविध्वंसः विघ्नविध्वंसः कामः यस्य सः विघ्नविध्वंसकामः, the one who would like to destroy the obstacles. You are writing a grantha like Laghu Siddhanta Kaumudi, and you definitely don't want obstacles to come and stop you from completing that. So Vighna Vidvamsa Kamaha, somebody who would like to destroy or make sure that the obstacles are destroyed, and somebody who would like to make sure that the book comes to the completion. Parisamapti Kamaha. So anybody who would like to, anybody means everybody who starts a book definitely wants to complete the book without any kind of trouble, without any kind of interruptions. So such a person should do the Mangalacharanam at the beginning of the Grantha, is what a Shishta Vachana, is what the scholarly statement says. It's not picked up from any particular book or anywhere. This is just what the scholars, this is just what the Acharyas, Gurus tell us. Vighna Vidvamsa Kamo Mangalamacharet, Parisamapti Kamo Mangalamacharet. तत्र पुनरेकवारं तस्य उपरि कश्चन अन्यः प्रश्नः पृच्छते. So maybe Mangalacharanam is necessary because of Vigna Vidvamsa Kama and so Vigna Vidvamsa Parisamapti and so on, but you do it separately on your own. Why do you want to write it at the beginning of the book? Start the book with the subject matter and do the Mangalacharanam at your home on your own. So Kimartham Tatra Granthasya Adu. See how detailed our Shastras have discussed this topic. So even a trivial topic like this has been discussed in so much details that will tell you that how
in depth. They used to think for almost everything that came their way. सो इदानीमिदं मङ्गलाचरणं ग्रन्थस्य प्रारम्भे किमर्थं करणीयं तस्य सामान्यरूपेण त्रीणि प्रयोजनानि, त्रीणि कारणानि दीयन्ते. So three reasons why the Mangalacharanam has to be explicitly done, not do at home and come, but explicitly done. So तत्र प्रथममस्ति गुरुशिष्य परम्परा. अहम एतादृशं कुर्वन्नस्मि, मम शिष्याः अपि एतादृशं कुर्युः इति शिष्यशिक्षार्थं ग्रन्थादौ मङ्गलाचरणं करणीयम्. सो किमर्थं ग्रन्थादौ मङ्गलाचरणं करणीयं? शिष्यशिक्षार्थं. राइट दिस वर्ड डाउन. शिष्यशिक्षार्थं मङ्गलाचरणं करणीयम्. I have done this. This is a parampara. This is a tradition. Aham etadrusham mangalacharanam kurvannasmi iti दृष्ट्वा मम शिष्याः अपि एतादृशं कुर्वन्ति, करिष्यन्ति इति शिष्य शिक्षार्थं मङ्गलाचरणं क्रियते इति प्रथमं कारणं. द्वितीयं कारणं, तत्र महाभाष्ये भाष्यकारः भुवादयो धातवः इति सूत्रे वदति, मङ्गलादीनि मङ्गलमध्यानि मङ्गलान्तानि च शास्त्राणि प्रथन्ते, वीरपुरुषाणि च भवन्ति, आयुष्मत्पुरुषाणि च अध्येतारश्च मङ्गलयुक्ताः यथा स्युः इति. सो तत्र प्रथमाध्यायस्य तृतीयपादस्य प्रथमं सूत्रं भूवादयो धातवः. सो लेट्स गो टू द सूत्रपाठ 131. भूवादयो धातवः इत्यस्मिन् सूत्रे अन्ते महाभाष्यं सम्पूर्णरूपेण स्थापितमस्ति. तत्र प्रथममेव वाक्यं माङ्गलिकः आचार्यः महतः शास्त्रौघस्य मङ्गलार्थं वकारम् आगमं प्रयुङ्क्ते, मङ्गलादीनि मङ्गलमध्यानि मङ्गलान्तानि च शास्त्राणि प्रथन्ते, वीरपुरुषाणि च भवन्ति, आयुष्मत्पुरुषाणि च अध्येतारश्च मङ्गलयुक्ताः यथा स्युः इति वाक्यं तत्र भुवादयो धातवः इति सूत्रे उक्तमस्ति. किं प्रयोजनम् इति चेत् तत्र तस्मिन् सूत्रे भूवादयो धातवः इत्यत्र वा इति शब्दः किमर्थं स्थापितः अस्ति? I think you might have learned this in your original Laghu Siddhanta Kaumudi class also. So भुवादयो धातवः इत्यत्र वा इति अक्षरं, वा इति शब्दः किमर्थम् उक्तः अस्ति? अस्मिन् सन्दर्भे भाष्यकारेण इदं प्रयोजनम् उक्तमस्ति. अस्य वाक्यस्य कः अर्थः क्रमेण पश्यामः. प्रथन्ते means to become popular, to become famous, to prosper. प्रथन्ते. प्रथ प्रख्याने इति धातुः अस्ति. लुक एट द धातु पाठ. प्रथ प्रख्याने इति धातुः अस्ति. what to become famous, to arise, to manifest इति अर्थः. तत्र अस्मिन् सन्दर्भे कः अर्थः इति चेत् to become popular, to become famous, and so on. So कीदृशं शास्त्रं प्रथते? What kind of shastra becomes well accepted in the community? Is it a shastra that randomly starts with the subject matter, or is it a shastra that does the mangalacharanam? So mangaladini shastrani prathante. If a shastra is, it starts with the mangalacharanam, it will grow, it will prosper in the shastra community. Mangaladini, mangalamadhyani, it should have mangalacharanam in the middle. Mangalantani, it should have mangalacharanam at the end. That's why in the Unadi Patha, Mange Laracha is the very last sutram of the Unadi Patha. He does the Mangalachalam by defining the word Mangala at the end. So Mangala Dini, Mangala Madhyani, Mangalantani cha Shastrani Prathante. And these Shastras, whosoever are creators of these Shastras, those people, they themselves become heroes, they themselves become famous, they themselves become long lived. So who become hero? The people who have created the Shastras. So Veera Purusha, the Purusha, the person who has created the Shastra becomes Veera, becomes Ayushmata, and the Veera Purushani is a Visheshana of the Shastram. Veeraha Purushaha Yasya Tad Veera Purusham Shastram Tadrishani Shastrani Prathante. Ayushmantaha Purushaha Yasya
तत्शास्त्रम् आयुष्मत्पुरुषं तादृशानि शास्त्राणि प्रथन्ते. अतः किमुच्यते? वीरपुरुषाणि शास्त्राणि प्रथन्ते, आयुष्मत्पुरुषाणि शास्त्राणि प्रथन्ते. So what kind of shastra become famous? The shastras that have mangalacharanam in the beginning, in the middle, and at the end. And not just that, but the people who create these shastras also become heroes, also become brave, also become popular, become well known, they live long. इति प्रथमायाः पङ्क्तेः आशयः। मङ्गलादीनि मङ्गलमध्यानि मङ्गलान्तानि च शास्त्राणि प्रथन्ते, वीरपुरुषाणि च भवन्ति, आयुष्मत्पुरुषाणि च. And in the next line he says, in the same way, the students should also become the same, should get same prosperity. Therefore, the Mangalacharanam has to be explicitly written over there. So, Adhyetaraha Mangala Yuktaha Yatha Syuhu. That's the last component of the statement. Adhyetaraha ityukte students, पाठकाः. अध्येतारः अपि तादृशं यथा स्युः इत्युक्ते तादृशम् एव मङ्गलयुक्ताः स्युः यथा तस्य शास्त्रस्य रचयितारः मङ्गलयुक्ताः सन्ति. So the shastram is famous, the creators of shastra are famous. In order for the students to gain the same level of popularity, you should have the mangalacharanam. Kutra? Adau madhye ante. Mangaladini mangalamadhyani mangalantani cha shastrani prathante, वीरपुरुषाणि च भवन्ति, आयुष्मत्पुरुषाणि च अध्येतारश्च मङ्गलयुक्ताः यथा स्युः इति. इति द्वितीयं प्रयोजनम्. स्पष्टम्? एतत् वाक्यं तत्र महाभाष्य धातु तत्र किम् अर्थम् अस्ति? किमर्थं तत्र विद्यते इति चेत् भुवादयो धातवः इति सूत्रे वा इति शब्दः किमर्थं स्थापितः अस्ति इति तत्र भाष्यकारेण प्रश्नः कृतः अस्ति. Why is the word va present in bhuvadayo dhatavah? So tatra tasya kim uttaram iti chet va iti shabdah mangalarthah prayujyate. Bhu is used to indicate the dhatu bhu. Va is used for mangalacharanam. इति तत्र उत्तरम्. तर्हि तत्र प्रश्नः मध्ये प्रथमादेशे तृतीयपादे किमर्थं मङ्गलाचरणं? प्रारम्भे करोतु, अन्ते करोतु, मध्ये किमर्थं मङ्गलाचरणं? तर्हि तस्य प्रश्नस्य इदमुत्तरं मङ्गलादीनि मङ्गलमध्यानि मङ्गलान्तानि च शास्त्राणि प्रथन्ते. सम्यक्? प्रथमे अपि अस्ति खलु, स्टार्ट्स् आफ् वित् वृद्धि एव. सो तत्र बहुषु स्थलेषु भवेत् इति आशयः. You can do it in the beginning, you can do it in the middle, you can do it at the end. सर्वत्र अपि कर्तुं शक्यते इति अर्थः. अस्तु, धन्यवादः. उत्तमम्. सो एतद् द्वितीयं प्रयोजनम् अस्ति. तत्र तृतीयं प्रयोजनं मङ्गलाचरणस्य तृतीयं प्रयोजनम् अनुबन्धचतुष्टयस्य ज्ञापनम्. सामान्यरूपेण मङ्गलाचरणं किमर्थं क्रियते इति चेत् अनुबन्धचतुष्टयस्य तत्र स्मारणं निर्देशः क्रियते. अत्र पाणिनीयप्रवेशाय इति पदं स्वीकृत्य अनेन पदेन चतुर्णामपि अनुबन्धानां तत्र ज्ञापनं भवति. कः अधिकारी? पाणिनीयव्याकरणे प्रवेष्टुम् अर्हति सः अधिकारी. कः विषयः? पाणिनीयव्याकरणस्य लघुसिद्धान्तानां ज्ञापनम् इति विषयः. किं प्रयोजनं? पाणिनीयव्याकरणे प्रवेशः इति प्रयोजनं. कः सम्बन्धः? तत्र ग्रन्थः अस्ति, सः बोधकः अस्ति, विषयः बोध्यः अस्ति. अनेन प्रकारेण बोध्यबोधकभावः, जन्यजनकभावः, सम्बन्धः. So it will not be as explicit as we wrote in those 4 lines, but there will be some hint of the Anubandha Chatushtayam in the Mangalacharanam. So there are these 3 reasons why the Mangalacharanam is done at the beginning of the book. Mama Shishyaha api etadrisham kuryuhu. Mangaladini Mangalamadhyani Mangalantani cha Shastrani prathante. Tatha cha Anubandha Chatushtayasya Pratipadanam. Iti tatra त्रीणि प्रयोजनानि सन्ति. Mangalacharanam katividham bhavati. How many types of Mangalacharanas are there? Most of you, I assume, know this. Mangalacharanam trividham vartate iti uktamasti. Mangalacharanasya trayah bhedaah vidyante. Kena uktamasti? Dandi iti kaschana
काव्यशास्त्रस्य ग्रन्थकारः रचयिता आसीत्. So he was a scholar of काव्यशास्त्र some 6th century AD or so. अनेन दण्डिना very nice. Dandi Kavyadarsh iti grantham rachayamasa. Very famous treatise on Alankara Shastra called Kavyadarsha, written by Dandi. Asmin granthe, Kavyadarshakhya asmin granthe, Samskrita Sahitya Shastrasya Alankaranam Vishe Vistarena Charcha Kruta asti. Tatra asya granthasya prarambhe Sahakyam Nama Mahakavyam इति प्रश्नं कृत्वा महाकाव्यस्य सर्वाणि लक्षणानि ब्रूते. So what is a Mahakavya? There is a detailed account at the beginning of Kavyadarsha. We will not go in those kind of details. But parantu tatra Mahakavyasya kim kim lakshanam iti yat kimapi tena uktam asti. Tatra tena virachitaha ekaha shlokaha ayam. I have written it on the slide. Take it down. Sargabandho Mahakavyam uchchate tasya lakshanam आशीर्नमस्क्रिया वस्तु निर्देशो वापि तन्मुखम. सर्गबंधो महाकाव्यम उच्यते तस्य लक्षणम. सरलम वाक्यमस्ति. महाकाव्यम सर्गबंधम भवेत्. अ महाकाव्य शुड हैव मल्टिपल सर्गास. तत्र तन्मुखम इत्युक्ते महाकाव्यस्य प्रारंभे मंगलाचरणं कीदृशं भवति इति चेत् त्रिविधं भवति. आशिः, नमस्क्रिया, vastu nirdeshaha. A mangalacharanam. Now, even if he says this in the context of a Mahakavya, this line is by default taken as a standard for all the Mangalacharanam across all the Shastras. So, Mangalacharanam Trividham Vartate Ashihi iti prathamam Ashirvachanatmakam Mangalacharanam Yatra Aradhya Devat Ashihi Prarthyate. You request for blessings from a deity in your Mangalacharanam. So Ashir, Ashihi, Namaskriya and Vastu Nirdeshaha. There are three types of Mangalacharanam. The first of them is Ashihi, Ashirvachanatmakam Mangalacharanam. Yatra Aradhya Devat, whatever is your deity, Aradhya Devat Ashihi Samprarthyate. You request for blessings from a deity in the Mangalacharanam. So, simple example. Lakshmim tanotu nitaramitranapeksham anghridvaya nigamashakhi shikha pravalam. All the way at the beginning of Champu Ramayana, Bhojaraja's creation. So, Lakshmim tanotu nitaramitranapeksham. He basically is requesting some kind of blessings. Or even Vagartha viva samprakto Vagartha pratipattaye. He is requesting some kind of blessings at the beginning of that particular creation. So these are the examples of Mangalacharanam which are Ashihi type of Mangalacharanam. A Mangalacharanam where a blessing has been asked. Ashirvachanatmakam Mangalacharanam. Dvitiyam Mangalacharanam asti Namaskaratmakam Mangalacharanam. You just surrender to the deity without asking anything. Yatra Aradhya Devatayaha Gunasya Varnanam Krutva Mangalacharanam Kriyate. यथा नीति शतकस्य प्रारंभिकः श्लोकः अस्ति दिक्कालाद्यनवच्छिन्नानन्तचिन्मात्रमूर्तये स्वानुभूत्येकमानाय नमः शान्ताय तेजसे. केवलं तत्र ब्रह्मणः वन्दनं कृतमस्ति. He doesn't ask anything. He just does a salutation to the Brahman. So तत्र केवलं नमस्कारः क्रियते, केवलं salutations क्रियते चेत् नमस्क्रियात्मकं मङ्गलाचरणम् अस्ति इति उच्यते. So that is the second type. And the third is Vastu Nirdesha. You start directly with an important component or components of your storyline. So Tatra Bhavatam Granthasya Yakkopi Mukhyaha Vishayaha Tasya Kashchana Visheshaha Shabdaha Tatra Prayujyate Tena Granthasya Prarambha Kriyate. Yatha अस्ति उत्तरस्यां दिशि देवतात्मा हिमालयो नाम नगाधिराजः. कालिदास विरचितस्य कुमारसंभवस्य प्रारंभः कथं भवति? He does not waste time in doing Mangalacharanam. अस्ति उत्तरस्यां दिशि देवतात्मा हिमालयो नाम नगाधिराजः. So Himalaya इति शब्दः तत्र मङ्गलाचरणे प्रारम्भे प्रयुज्यते.
अनेन नो चेत् अस्ति इति अपि मङ्गलवाचकः शब्दः अस्ति इति स्वीकृतः अस्ति। अस्माकं शास्त्रग्रन्थेषु अस्ति शब्दः अपि स्वस्ति इति वदामः किल. So asti is also a mangalavachaka word. So he starts with the word that causes a mangala. Or meghadutam kaschit kanta virah guruna swadhikarat pramattah, and so on. So basically we will not go again in the details, we are digressing, but three different types of mangalacharanam: a mangalacharanam that involves blessings, a mangalacharanam that involves just a pure salutation, and a mangalacharanam that involves the main subject matter of the book, granthasya mukhya vishayasya nirdeshah nochit pratipadanam. एतेभ्यः त्रिभ्यः मङ्गलाचरणेभ्यः लघु सिद्धान्त कौमुद्यां कीदृशं मङ्गलाचरणमस्ति? Salutation. नमस्कारात्मकं. नत्वा Namaskaram. नमस्कारात्मकं. नत्वा सरस. There is no blessings requested. I mean, it's not there is शुद्धां no गुण्याम् return इति request. शुद्धां गुण्याम् इति अस्ति, क्वालिटी अपि अस्ति. कस्य देवतायाः क्वालिटी अपि अस्ति, परन्तु तत्र किं पृष्ठम् अस्ति वा इति द्रष्टव्यम्. वस्तुनिर्देशोऽपि अस्ति खलु? I was about to ask that. Vastu nirdesha api अपि अस्ति खलु? He doesn't start directly. लघुसिद्धान्त He does not directly start with the sutras, isn't it? He doesn't directly start with the sutra, isn't it? He starts with the word Natva Saraswatim Devim. So what does he start with? He starts with a salutation, right? And then later on in that Mangalacharam, he doesn't talk about the sutras. His goal is to give the commentaries on the Ashtadhyayi sutras. In Natva Saraswatim Devim, there is no commentary on the Ashtadhyayi sutras. So तत्र वस्तुनिर्देशः नास्ति. वस्तुनिर्देशः इत्युक्ते कः? अस्य ग्रन्थस्य कः विषयः? पाणिनि सूत्राणां व्याख्या. तादृशी व्याख्या नत्वा सरस्वतीं देवीम् इत्यस्मिन् मङ्गलाचरणे न विद्यते. व्याख्या तु अग्रे आगच्छति हलन्त्यम् इत्यस्मात् सूत्रात्, नो चेत् अयुण् इत्यस्मात् सूत्रात्. अस्तु? In the shloka itself he is saying, no, Paniniya Praveshaya Laghu Siddhanta Kaumudi. Paniniya Praveshaya is the Anubandha Chatushtayam. 5 minutes ago I explained this. Laghu Siddhanta Kaumudi is the name of the book. What is Vastu Nirdesha? Talking about the exact subject matter. Paniniya Praveshaya does not talk about the subject at all. I mean, does not talk about the Vastu at all. It only talks about what we are going to study. What would be the vastu? Hal pratyahare ke varnaha santi, no chet halantyam sutrasya kaha arthaha iti sarvam vastu. The direct entry into the subject is called vastu. That's not done in the Mangalacharanam. So this is namaskarat. Uchitam. शुद्धां गुण्यां. So यदि लघु सिद्धान्त कौमुद्याः कृते अस्ति तर्हि प्रथम आशिः इत्यपि भवितुम् अर्हति. कथं भवितुम् अर्हति? शुद्धा लघु सिद्धान्त कौमुदी, गुण्या लघु सिद्धान्त कौमुदी. What are you asking भवतु to the इति. deity? कुत्र अस्ति भवतु इति? शुद्धां गुण्यां भवतु लघु सिद्धान्त कौमुदी. लघु सिद्धान्त कौमुदीं करोमि इति अस्ति. भवतु इति कुत्र अस्ति? करोम्यहम् अस्ति किल? अहं करोमि. कीदृशीं लघु सिद्धान्त कौमुदीं करोमि? शुद्धां लघु सिद्धान्त कौमुदीं करोमि, गुण्यां लघु सिद्धान्त कौमुदीं करोमि. ओके? महोदय आशिः मङ्गलाचरणम् उदाहरणं ददाति किम्? लक्ष्मीं तनोतु नितरामितरानपेक्षम् अङ्घ्रिद्वयं निगमशाखिशिखा प्रवाळं हैरम्बमम्बुरुहडम्बरचौर्यनिघ्नं विघ्नाद्रिभेदशतधारधुरन्धरं नः. अन्यदुदाहरणं किं? वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे. Anyway, shall we go ahead? There are a lot of more things to cover. Any further questions on this topic? 3 types of Mangalacharanam. One is Ashihi. We gave 2 examples. Raghuvamsham is one, or Champu Ramayana means other. Namaskriya, bunch of examples are there. We gave the example of Niti Shatakam, Dikkaladyanavachinna, or even Tarka Sangraha, Nidhayarati Vishvesham. And the third one is Vastu Nirdesha. You can have Kaschit Kanta Viraha Guruna Meghadutam, or you can have Astyuttarasyam Dishi Devatatma Kumara Sambhav. So there is a very important aspect about the Mangalacharanam.
let's quickly take a look at some Mangalacharanas, and you can see that Mangalacharaneshu Granthakaraha Swasya Namnaha Nirdesham na karoti. In the Mangalacharanam, you do not find the author praising about himself. So, for example, Natva Saraswatim Devi doesn't mention anything about Varadaraja. और सिद्धांत कौमुद्याः मंगलाचरणमस्ति मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरण सिद्धांत कौमुदीयं विरच्यते भट्टोजी दीक्षितस्य नाम्नः निर्देशः नास्ति प्रौढ़ मनोरमायाः मंगलाचरणं ध्यायं ध्यायं परं ब्रह्म स्मारं स्मारं गुरोर्गिरः सिद्धांत कौमुदी व्याख्यां कुर्मः प्रौढ़ मनोरमां तत्र दीक्षितस्य स्वस्य नाम्नः निर्देशः नास्ति निधाय हृदि विश्वेशं विधाय गुरुवन्दनं बालानां सुखबोधाय क्रियते तर्कसङ्ग्रहः अन्नं भट्टेन स्वस्य नाम्नः निर्देशः न क्रियते वागर्थाविव सम्पृक्तौ कालिदासेन स्वस्य नाम्नः निर्देशः न क्रियते किमर्थमेतादृशमस्ति अद्यतनकाले पश्यामश्चेत् author's name will be big bold what 100 pixel font and everything else will be small. So today's world is different. Those kind of days were different. So there is a smruti vachanam which explicitly tells you not to do that. So write this down. It's there on the screen. Again, this shloka has to be memorized. Atma nama guror nama namati krupanasya cha श्रेयस्कामो न गृह्णीयात् ज्येष्ठापत्यकलत्रयोः इति स्मृतिवचनं सिद्धान्तकौमुद्यामस्ति किल विद्यते. किमुक्तं भवत्या? न श्रुतम्. सिद्धान्तकौमुद्यामस्ति कुत्र अस्ति सिद्धान्तकौमुद्यां? स्मर्यते वा? स्मृत्यते तत्तु अवद्यपण्यवर्यागर्ह्यपणितव्या निरोधेषु. Now that you have mentioned, let me show this. अवद्यपण्यवर्या अवद्यपण्यवर्यागर्ह्यपणितव्या निरोधेषु इति सूत्रे सिद्धान्तकौमुद्यां विद्यते. आत्मनाम गुरोर्नाम नामातिकृपणस्य च श्रेयस्कामो न गृह्णीयात् ज्येष्ठापत्यकलत्रयोः. Don't worry, I have taught all these sutras in my Kridanta class. That's why they are on tip of my tongue. So all these 3.1 to 3.4 have been taught sutra to sutra. आत्मनाम गुरोर्नाम नामातिकृपणस्य च श्रेयस्कामो न गृह्णीयात् ज्येष्ठापत्यकलत्रयोः. Anybody wants to take an attempt at explaining the meaning of this shloka? स्वस्य नाम गुरोः नाम Ah, कृपणस्य नाम अतिकृपणस्य नाम ah, कलत्रस्य च नाम Kalat श्रेयस्कामः न गृह्णीयात् इति ज्येष्ठापत्यस्य ज्येष्ठापत्य ज्येष्ठपुत्रस्य Panchanamani. Anybody who wants their own prosperity or benefit, Shreyaha Kamyate Anena Shreyas Kamaha Ayam Manushaha कीदृशस्य नाम न उच्चारयेत् इति चेत् आत्मनाम स्वस्य नाम गुरोर्नाम अतिकृपणस्य नाम एकं रूप्यकमपि न ददाति तस्य नाम अपि स्वस्य मुखेन न वक्तव्यम्. ज्येष्ठम अपत्यम. Apatyam is gender neutral. It can be either a boy or a girl. Jyeshtham apatyam तथा च कलत्र पत्नी. एतेषां सर्वेषां नामानि मुखेन नैव उच्चारणीयानि इति स्मृति वचनम अस्ति. The point that is smruti vachanam is also important because these vachanas have a hierarchy. Shruti vachanam, which is the Vedas, is the most important, followed by the smruti vachanam, followed by the purana vachanam. Shruti, smruti, puranani. So this is a smruti vachanam, which means that if there is something in the shruti that can override this. So smruti vachanam asti atmanam guroर्नाम नामाति कृपणस्य च श्रेयस्कामो न गृह्णीयात् ज्येष्ठापत्यकलत्रयोः. सामान्य रूपेण ग्रंथादौ विद्यमाने मंगलाचरणे लेखकेन ग्रंथकारेण स्वस्य नाम्नः निर्देशः न क्रियते. Having said that, if you go to the Sudha Teeka, you will see Joshityupahena Sadashivena Tika Sudhakhya Rachita Shramena. Okay, so he tosses that Siddhanta away and he writes his own name over there. Why are you worrying about Sadashiv Shastri Joshi? Even Nagesha, who is considered to be the most brilliant Vyakarana till date. So people argue whether Bhashyakara was scholar than Nagesha or Nagesha scholar than Bhashyakara. So that is what the level of scholarship of Nagesha was. Nagesha wrote some really complex books in Vyakarana Shastra. Paribhashendu Shekhara.
He brags about himself. Natva sambam shivam brahma nagesha kurute sudhihi balanam sukhabodhaya paribhashendu shekharam. So when he wrote Paribhashendu Shekhara, the Mangala Charanam, he says, I am scholar, you are idiots, and therefore I am teaching you Paribhashendu Shekhara. That's precisely what he says. Natva sambam shivam brahma nagesha kurute sudhihi. Sudhihi. Sushtu dhihi yasya sa. Intelligent person like Nagesha, balanam sukhabodhaya. You all are idiots, and for your own sake of understanding, I am teaching Paribhashendu Shekhara. Or even in Paramalaghu Manjusha, he says, Shivam natva hi nageshe nanindya paramalaghu. So Shivam natva hi nageshena anindya paramalaghu. So Nageshena, again he puts his own name over there. So there are again now then the reasons how you bypass that. So you cannot either outrightly reject this Smriti Vachanam. If you find exceptions, you have to somehow justify them. So अत्रापि नागेशेन एतादृशं स्वस्य नाम्नः निर्देशः एतादृशः कृतः अस्ति तस्य कथं समर्थनं करणीयम् इति चेत् then they have their own tricks of at their disposal to explain that. So they say उच्चारणे दोषः न तु लेखने दोषः. The problem is not in writing, it is in speaking. So Nagesha has written it, he has not spoken it, so that's not an issue. So then they keep on having these tricks. You have all the tricks up their sleeves and they keep on pulling these tricks one by one. It's a very beautiful way to understand and analyze all these things. So they say uchcharane doshaha natu lekhane nageshena kevalam tatra lekhanam krutamasti uchcharanam na krutamasti ataha tadrashaha doshaha nasti. Atra सुधा टीकायाः मंगलाचरणे अपि तदेव अस्माभिः उच्यते उच्चारणे दोषः न तु लेखने. He never pronounced his name himself. We can pronounce it. He cannot pronounce it. Atmanam. So he cannot pronounce it. He has not pronounced it. He has written it over here. Or there are other explanations. evam katham kathyanti? Why do they say this? This is because this is Smriti Vachanam. You don't have a question on why on Smriti Vachanam. Shruti or Smriti is there, you have to take it. It's like an axiom. It's like a Shabda Pramanyam. So is No, there because they in the say Guru Smriti. Nama also we should not take. That is why. That is correct. So take in the sense announce is what. So exact meaning of what is exact meaning of this particular statement in a public forum when you're creating your own creation, you should not announce your name or Guru's name or somebody who will. Atikrupana means what? Somebody who will not support monetarily to your book. So you do not put their names. So and then the Jyeshtha Putra and the Kalatra. Now I don't know why they have explicitly picked these 5 and not any 6th or anything. I have not studied. This is just like one small thing that you study at the beginning of the course before you really venture into the actual subject matter. महोदय रामायणे तत्र वन्दे वाल्मीकि कोकिलम् इति अस्ति एतत् मङ्गलाचरणं नास्ति वा एतत् मङ्गलाचरणम् अस्ति खलु हाँ मंगलाचरणं तपस्वाध्याय निरतं तपस्वी वाग्विदाम्बरं तदेव न नारदं परिप्रपृच्छ कूजन्तं राम रामेति कूजन्तं मधुरं हाँ तत् मधुराक्षरम् कूजन्तं राम रामेति मधुर मधुराक्षरं तद् मङ्गलाचरणं नास्ति प्रायः रामायणस्य प्रारम्भः तु तपस्वाध्याय निरतम् इत्यस्मात् एव भवति किल तत् मङ्गलाचरणम् अस्ति अस्माभिः तत् तत्र संस्थाप्यते मङ्गलाचरणम् इत्युक्ते ग्रन्थकारेण स्वयं यः श्लोकः तत्र संस्थापितः अस्ति तस्यैव मङ्गलाचरणम् इति नाम दीयते एतत् वाल्मीकिना रचितं नास्ति मया न ज्ञायते प्रायः बुधकौशिक ऋषिणा विरचितम् एतत् रामरक्षास्तोत्रे अयं श्लोकः दृश्यते कूजन्तं राम राम इति मधुरं मधुराक्षरम् अस्यां प्रश्नमञ्जुषायां विद्यमानाः ये प्रश्नाः अत्र अस्माभिः दृष्टाः तेषाम् उत्तराणि वदामः सो ग्रन्थादौ मङ्गलाचरणस्य किं प्रयोजनम् एकवाक्येन and as much as possible you should answer using the sentences that you wrote today not your own sentences so kim prayojanam विघ्न विध्वंस कामो मंगलमाचरेत् परिसमाप्ति कामो मंगलमाचरेत् इति वदामः मंगलाचरणस्य त्रयः प्रकाराः के मंगलाचरणस्य प्रकाराः 3 types of मंगलाचरणम्
आशिः नमस्क्रिया वस्तुनिर्देशः। आशिः नमस्क्रिया आशिः नमस्क्रिया वस्तुनिर्देशः। आशिर् नमस्क्रिया वस्तुनिर्देशः। मङ्गलाचरणस्य त्रयः प्रकाराः। ग्रन्थादौ मङ्गलाचरणस्य किं प्रयोजनं तत्र तदुत्तरं दातुं शक्यते। मम शिष्याः अपि एतादृशं कुर्युः, नो चेत् मङ्गलादीनि मङ्गलमध्यानि, नो चेत् मङ्गलाचरणे अनुबन्ध चतुष्टयस्य निर्देशः भवति इति सर्वं मङ्गलाचरणस्य प्रयोजनं। परन्तु तत्र एकवाक्येन उत्तरते इति लिखितमस्ति किल, अतः एकमेव वाक्यं विघ्नविध्वंसकामो मङ्गलमाचरेत् परिसमाप्तिकामो मङ्गलमाचरेत्। मङ्गलाचरणस्य त्रयः प्रकाराः के आशिर् नमस्क्रिया वस्तुनिर्देशो वापि तन्मुखम्। मङ्गलाचरणे स्वनामनिर्देशः न क्रियते इत्यस्य स्मृतिप्रामाण्यं किम्? आत्मनाम गुरोर्नाम आत्मनाम गुरोर्नाम नामातिकृपणस्य च श्रेयस्कामो न गृह्णीयात् ज्येष्ठापत्यकलत्रयोः। लघु सिद्धांत कौमुद्याः मंगलाचरणे we did not touch this point, but I think Vijay Lakshmi ji asked this question. So लघु सिद्धांत कौमुद्याः मंगलाचरणे शुद्धाम् इति कस्य विशेषणम्? सरस्वत्याः लघु सिद्धांत कौमुदी सरस्वत्याः अपि विशेषणं शुद्धां गुण्यां सरस्वतीं, नो चेत् शुद्धां गुण्यां लघु सिद्धांत कौमुदीं. So this point I wanted to teach today, but we could not get time. So rest all I think karoti shabdasya padaparichaya, natva shabdasya kaha arthah, all this don't think you know the answers. I mean, what you know are not what I'm expecting. So gamana kriyayah vaparah kaha and so on, we will learn all this in the next class. So tatra adya samapayamah. वदतु. very nice, very nice. Very nice. गमनक्रियायाः व्यापारः किम् अग्रे किं महोदय? उत्तरदेशसंयोगः. But that is phala, that is not vyapara. Uttaradesha is the phala. People who are not understanding this is okay. I think some of us have studied a little more, so they are trying to answer these questions. So dhatuh kim bodhayati? Phalam vyaparaha. Don't worry, I'm going to teach this in the next class. Vachana kriyayaha kim phalam? If I ask phalam, you're not supposed to say vyapara. Vikliktihi iti phalam. Okay? Kru dhatoho vyaparam anukula shabdasya prayogena nirdishata. Astu, chinta mastu. So all these we will study. Natva shabdasya kaha arthah? अर्थः व्याकरणस्य पदपरिचयः नास्ति, अर्थः पृष्टः। नमस्कारं कृत्वा ओके, अस्तु, एतत् सर्वम् अग्रिमसप्ताहे पश्यामः. So I wanted to teach all this. So this is the real grammar. What we were talking Mangalacharana man's call is all appendix. अस्तु, तर्हि समापयामः. अद्यतन गृहकार्यं शास्त्रग्रन्थेषु मङ्गलाचरणम् इति विषयम् अधिकृत्य एकः लघुवाक्यार्थः. I think I have given all the points on the मङ्गलाचरणं. किं नाम मङ्गलाचरणं, किमर्थं मङ्गलाचरणं करणीयं, मङ्गलाचरणस्य त्रयभेदाः, मङ्गलाचरणे स्वस्य नाम्नः निर्देशः and so on. So शास्त्रग्रन्थेषु मङ्गलाचरणम् इति विषयम् अधिकृत्य तत्र एकः लघुवाक्यार्थः अग्रिमवर्गे उपस्थापनीयः.